Dir Dammen an Hären, léif Schüler, am Joer 1989 huet d'Gemeng Kielen decidéiert, fir ënnert dem Patronage vun der Union Grand-Duc Adolphe eng Musekschoul ze grënnen an eise Leit an der Gemeng Musekscoursen unzebidden. Mat 5 Chargés de coursen hu mer ugefaangen an domat de Grondsteen geluet fir dat, op dat mir haut esou houfreg sinn. Huet d'Gemeng sech am Ufank nach e bësse selwer ëm déi Saach bekëmmert, ëm d'Organisatioun, sou ass et mam Gesetz vun 1998 iwwer d'Harmonisatioun vum Enseignement musical op kommunalem Plang déi Struktur entstanen, no där haut eis Musekschoule fonctionnéiert. An zënter 1998 läit dann och opgrond vun der Konventioun déi ganz Organisatioun an den Hänn vun der UGDA. De Gemengerot huet awer weiderhin e Matbestëmmungsrecht, soen se, a muss der järlecher Organisatioun zoustëmmen. Dofir däerfe mir dann och all Joer eng kleng Zomm op den Dësch leeën. Fir d'Gemeng Kielen sinn dat dëst Joer bal 700.000 Euro. Mir mussen och déi noutwenneg Raimlechkeeten zur Verfügung stellen, wat och net ëmmer einfach ass. Et muss een awer och soen, datt de Staat e groussen Deel vun deem kulturelle Beitrag iwwerhëlt, well och de Staat ass sech bewosst, datt Kultur a Musek maachen hei zu Lëtzebuerg eng ganz grouss a fundamental Uleies ass. Hu mir am éischte Joer mat 5 Chargéen a 37 Schüler ugefaangen, huet dës Zuel sech ganz rasant weiderentwéckelt, well 4 Joer méi spéit ware mer schonn zu 169. An haut betreie mer mat 19 Enseignanten iwwer 290 Élèven, déi sech op 389 Aschreiwung ageschriwwen hunn bei eis an d'Coursen. Dat heescht, bal 3 vu 4 Schüler féiere mir an d'Musekschoul eriwwer. An dat sinn der relativ vill. An ech fannen dat och flott, dat ass eng ganz gutt Saach. Léif Schülerinnen a Schüler, haut sidd Dir zu 846, déi hire wuelverdéngten Diplom iwwerreecht kréien. Dat sinn 846 potentiell Veräinsleit fir d'Zukunft, déi kënnen an d'Musek oder de Gesank verstäerken. Och eis Gemeng Kielen huet eng gutt Partie Schülerinnen, 52 ganz genau, déi haut hire wuelverdéngten Diplom iwwerreecht kréien. Dës Diplomiwwerreechung ass eng Traditioun a geduecht fir d'Schüler ze éieren, déi d'lescht Schouljoer eng Mentioun oder en Diplom vun der Division moyenne kruten, am Solfège oder am Instrument. Léif Schüler a Schülerinnen, Felicitatioune fir dat wat Dir erreecht hutt. Ech wënschen Iech weiderhi vill Spaass, Freed an Zefriddenheet beim Musizéieren a Sangen an doriwwer eraus, firwat net, beim Danzen an Theaterspillen. Alles dat huet mat Ausdrock vun Emotiounen ze dinn. A wann Dir dës Aktivitéiten dann och nach an engem Veräin ausüübt, da mécht et nach méi Spaass, well bekanntlech ass Freed a Spaass eppes wat sech verduebelt, wann een et deelt. Duerch d'Musekschoul léiert Dir Respekt an Toleranz virun Iech an Äre Fäegkeeten, mee och vis-à-vis vun deenen, déi am Ensemble mat Iech spillen oder sangen. Zwee Wäerter, déi absolut noutwendeg sinn, fir datt eis Gesellschaft eng Zukunft huet an et Iech erlabe wäerten, Är Plaz am Liewe vu muer ze fannen. Maacht weider sou! De Museksunterricht huet zu Lëtzebuerg een héije Stellewäert. Mir ginn oft am Ausland als Exempel zitéiert an och beneit. Eng Musekschoul soll begeeschteren, awer et muss een och eppes léieren. Do sinn Zäit an Engagement gefrot. Soll een dach spéider säin Instrument beherrsche kënnen an am Veräin seng Stëmm spillen. Léif Schüler, dir sidd dat liewegt Beispill dofir, fir dat Engagement. An eiser dach turbulenten Zäit schéngt mir d'Musik oder d'Kultur am Allgemengen dach eng Valeur sûre ze sinn, eng Valeur sûre, fir ze verbannen, verschidde Sproochen a Kulture kennen ze léieren a mateneen an eiser Gesellschaft ze liewen a Respekt an eppes zesummen ze beweegen. An dësem Sinn dësem Sënn stinn och déi gréisser an innovativ Projete vun der Musekschoul. Wat wier d'Liewen ouni Musek? Et gëtt lauter pertinent Zitater, wann ee sou Zitater siche geet. An eent huet mer besonnesch gutt gefall, dat ass eent vum Friedrich Nietzsche, dee jo net nëmmen e groussen Denker war, mee och e Komponist an e Museker. Hie sot Folgendes, Ouni Musek ass d'Liewen en Iertum. Méi passend léisst sech d'Bedeitung vun der Musek net ausdrécken. Dir hutt grad mat Ärer Auditioun bewisen, wéi vill Freed Musek mécht bei deenen, déi se maachen, awer och virun allem bei deenen, déi se lauschteren. Dir alleguerten drot mat Ärer Musek dozou bäi, dat d'Liewen och keen Iertum ass. Zu Recht stitt Dir de Moien och am Mëttelpunkt. Dir hutt dëst Schouljoer an Äre Course fläisseg geschafft a kritt och dofir de Moien Ären Diplom iwwerreecht. Dass dësen Diplom ass net nëmmen e Blat Pabeier, brauch ech Iech jo net ze soen, mee zanter ville Jore gitt Dir Ärem Hobby, der Musek, no. Mee haut kritt Dir dofir eng wuelverdéngten Unerkennung an och fir de Fläiss an déi vill Proufstonne geéiert. D'Musek spillt also eng méi grouss Roll an engem Liewen, wéi mir eis dat all Dag och bewosst sinn. An d'Liewen ouni Musek wier op jidde Fall fir mech ganz schwéier virstellbar. Mir hunn och grad bei dësen Auditiounen héieren, och wann et a klengen Ekippe waren, mee dass d'Musek och verbënnt. An no menger Ried wäerte mer dat och nach méi gesinn. An do huet d'Musek eng riseg Roll. Leit mat verschidden Originnen, verschidden Alter, verschidden Nationalitéiten, verschidden soziale Schichte kommen zesummen. A wa se dat zesumme fäerdeg bréngen, kréie se eppes, wat nach méi am Fong dat eent an dat anert Instrument zu Geltung och bréngt. A mir hunn doduerjer huet d'UGDA och e ganz groussen Integratiounsfacteur, wou se et och fäerdeg bréngt, vill net-lëtzebuergesch Awunner vun der grousser Offer, déi d'UGDA och proposéiert, och kënnen dovunner ze profitéieren. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. That beat, the word is on the street, but the phone is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads we have to walk are winding, and all the lies that lead you there are winding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. 'Cause maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you're not to do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads that lead you there are winding, and all the lights that light the way are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. 'Cause maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. 'Cause maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. 'Cause maybe you're gonna be the one that saves me. You're gonna be the one that saves me. You're gonna be the one that saves me. Am Numm vun der Ëmwelt a Verkéierskommissioun begréissen ech Iech da ganz häerzlech hei op dëser Präisiwwerreechung haut den Owend. Et ass schonn eng Zäitchen hier, wéi mer de 25 September onseren alljärleche Mobilitéitsdag ofgehalen hunn. Wéi och all déi Jore virdrun gouf et och an der Editioun 2017 nees vill flott Präisser ze gewanne. Déi Präisser sinn am Gesamtmontant souguer nach liicht no uewen ugepasst ginn, mä dozou herno nach méi. Leider woren trotz dem Billerbuch Wieder net esou vill Leit um Depart vun onsem Rallye wéi dat nach dat anert Joer de Fall war. 2015 waren nach eng ronn 100 Bulletinen erakoom, 2016 nach knapp 60. Um Wieder an un de Präisser kann et definitiv net geleeën hunn, datt manner Leit matgefuer sinn. An der Mobilitéitswoch gräifen op en Neits ganz vill Gemengen ebe just op de Sujet vun der Mobilitéit zréck, fir hir Bierger ebe besser ze informéieren an och ze sensibiliséieren. Mobilitéit ass och ewell zënter laangem e wichtegt Thema an dierft an dierft och iwwert déi nächste Joeren eraus dat gréisst, mat ee vun de gréissten Themen hei zu Lëtzebuerg bleiwen. Well mir sinn all Dag domadder confrontéiert, mol méi, mol manner. Souguer ons Kanner komme scho ganz fréi a Kontakt mam Thema Mobilitéit, wann et heescht, de Wee fir an d'Schoul unzetrieden. An enger Ëmfro, déi d'lescht Joer an onser Schoul gemaach ginn ass, dëst och mam Hibléck op d'Zon 30 an op de séchere Schoulwee, wat jo dëst Joer nach soll kommen, koum zum Beispill eraus, datt d'Kanner vill léiwer zesumme mat hire Kolleegen zu Fouss oder mam Vëlo an d'Schoul wëlle goen an den Auto do am Fong net esou gewënscht war. Och hei si mer houfreg drop, dass mer als Verkéierskommissioun mat un der Planung vum séchere Schoulwee matschaffe konnten an net zulescht, och net ze vergiessen, um Mobilitéitsdag wor ons Police present mat hirem Geschécklechkeetsparcours, well och Vëlofuere wëll geléiert sinn an dat ass alles net esou einfach. Déi Präisiwwerreechung ass jo ganz kloer. Dir schafft als Ëmwelt a Verkéierskommissioun eemol am Joer Fir de Mobilitéitsdag, d'Anne Hoesel huet just gesot, dat ass eng Woch, wou d'ganz Land, géif ech mengen, mat de Schoulen zesummen sech engem engem Thema widment, dat ass d'Mobilitéit hei am Lëtzebuerger Land. Ech mengen, do gëtt vill gemaach, gëtt vill Vëlo gefuer, et gëtt vill gelaf, gëtt vill gequizt, sou wéi Dir dat och gemeet hutt. Mä ech mengen, d'ganz Land ass do e bësselchen engagéiert an dat ass och gutt esou. Dir sidd jo net nëmmen, datt Der do dee Mobilitéitsdag do maacht, neen, Dir sidd nach eng Kommissioun, déi och nach aner Saache mécht. Dir hutt et och elo just gesot, Dir sidd virun allem mol implizéiert Mat eisem séchere Schoulwee, deen dëst Joer soll kommen, mat der Zon 30, déi elo geschwënn opgemoolt gëtt, ech mengen, dat si Saachen, wou Dir mat alleguerte participéiert, mat Ärem Ideeën, mat Ärem Know-how, deen Der kënnt maachen. Vill kleng Saache maacht Der, déi du suergt derfir, datt wichteg Informatiounen an de Buet kommen, wat eben eis Sécherheet ubelaangt, an de Stroossen, am Verkéier, an der Ëmwelt. Eng grouss Aktioun ass och eemol am Joer déi grouss Botzaktioun, déi Der maacht, zesumme mat de Veräiner an der Gemeng. Ech mengen, dat soll een och net vergiessen. Mee dat, wat mer haut den Owend maachen, déi Éierung vun deene Präisser, déi Der verdeelt hutt, dat ass den drëtte Mobilitéitsdag, 25 September d'lescht Joer 2016. Merci Iech alleguerten, déi Der grad mat ugepaakt hutt. Merci déi, déi d'Froen ausgeschafft hu verbessert hunn. Se mussen och gemaach ginn, et muss ee se kontrolléieren. Alleguerten déi Saachen, déi Der hutt formidabel geklappt. Merci fir eis am Numm vum Schäffen a Gemengerot fir déi Organisatioun am Allgemengen. Ech hoffen, datt Der d'nächst Joer e bësse méi Succès hutt. Vläicht ass den Dag net passend gewiescht, ech weess et net. War op alle Fall, et war schrecklech waarm, kann een de Leit net verdenken, datt eventuell een net kënnt. Mee déi, déi do waren, déi d'Präisser kritt hunn, déi ginn op alle Fall geéiert a gelueft a bezuelt fir hiren Asaz deen Dag, deen se haten. Sou soll et och sinn. Een, deen do ass an deen eppes ka matmaachen, dee kann och eppes gewannen. Ech hoffen 2017 op eng flott Organisatioun, well Dir sidd gutt am Organiséieren, dat hutt Der bewisen, Dir kënnt dat richteg gutt. Alleguerten déi Leit, déi matgeschafft hunn op deen Dag, fir dat dat esou konnt kommen, wéi et komm ass, mäi grouse Merci. Och e Merci un d'Veräiner vun Nouspelt, déi, wéi ech héieren hunn, och deen Dag mat am Dingscht waren 2016. Iech alleguerten Merci fir d'Mobilitéitsdag 2016 a bonne Chance fir de Mobilitéitsdag 2017, egal wou en dann och ass. Villmools Merci. Maan haut Omelette Muffins mat Anne vun Anne's Kitchen. Schneide Poivron a kleng Stécker. Hu mer elo hei d'Muffinformen, wou mer dono d'Ham dra leeën. Mee als éischt musse mer déi awer nach afetten, fir dass et net peche bleift. Sou, a lo gëss de mir mol lecker d'Muffinformen. Kuck, elo huele mer een Wiertchen Ham, net de Plastik, gell, nëmmen d'Ham. A mir leeën déi sou dran. Dat gëtt dann de Kierfchen fir eise klenge Muffin. Poivron en Muffinform. Gutt, super! Yeah, super! Ja. An, ups, oh! Da gëtt, dowéinst maache mer och kee Salz méi dran, well dee Kéis, deen ass ganz salzeg, hein? Genau. Da spiers de schonn, datt et krrk mécht. Nee, guer net. Super, gutt. An da réiers de dat ganz schéin. A réier fest. Gutt, als nächst kommen eis Omelette Muffins an de Schäffchen. An zwar ginn se während 18 Minutten bei 160 Grad gebak. Mir wiermen de Schäffche vir op 160 Grad. Deen hei stelle mer op de Probeller. Gutt. Mir loossen eis Muffinen 18 Minutten am Schäffchen. An hopps. Geet dat? Jo, gutt. An da setze mer do drop. Super. An.